ʻOku ou ʻoatu ʻa e fakaʻapaʻapa makehe pea mo ha fakalāngilangi ki he fakaʻofoʻofa ʻo e ʻunivēsi ʻoku tau kei ʻinasi ai ʻi hono laumaʻuiʻui mo hono ngaahi lelei kotoa pē. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he taʻemahakulea, pea mo e ngaahi ʻi ai ʻo e ʻi ai ʻoku fungani atu talu mei onoʻaho ki onopooni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu ki he Hau ʻo e fonua, ʻoku ne ʻafio mei he ʻOlovaha pea mo e ongo ʻapaʻapa ʻo e Hau. Pea pehē foki ki Haʻa Moheofo, Haʻa Talafale mo Haʻa Maʻafu mo e ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua. Pea ʻoku ou fakatapu ki he kelekele ʻo e kakai tupuʻa ʻi he Maʻananga Kenipela ni ʻoku ou fakahohaʻa mei ai ko e matakali Nanaua ʻanautolu ʻa e fonua, pea pehē ki he taʻahine Pilinisesi ko Angelica Lātūfuipeka Tukuʻaho, ʻoku ne maʻu mo ako heni ki hono toketā ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻAositelēlia. Kae ʻumaʻā ʻa Kātoanga mo Lātūkefu mo Faʻahi Fale ʻa kau tauhi fonua, pea pehē foki ki he Faʻahi Fale ʻa matāpule, ki he kau taki lotu, kāinga ʻo e taʻahine ʻi Kenipela ni, ʻEiki Palēmia ʻo e fonua ni, Anthony Albanese, pea pehē foki ki Tonga, kia ʻEiki Toketā Eke, pea mo e Kapineti mo e Fale Alea ʻo Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei he ngaahi tapa kehekehe, ʻoku ʻoatu ʻa e fakaʻapaʻapa lahi kiate kimoutolu, ka ʻoku talitali lelei kimoutolu ʻe he Tefua Faifio ʻa e Loʻau. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni ʻoku ʻiloa ko e Loʻau pea mo e Lepa ʻo e Fakakaukau Fakafonua. Pea ko ʻene tuʻo ua eni ʻa e polokalama ni, naʻa mau kamata ʻi he Mōnite kuo ʻosi. Pea ko hono toe fakamoʻui mai eni e polokalama naʻe lele ʻi Tonga pea mei he 14 ki he 19. ʻA ia ʻene ʻiloa pē ko e Tangikē ʻo e Fakakaukau Fakafonua, pea liliu mai ki mui ko e Lepa ʻo e Fakakaukau Fakafonua, pea ʻoku ou ʻi heni ai pea mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, pea mei he Maʻananga Senē, pea pehē foki kia Holosini Uata, pea mei he Maʻananga Tonga, pea mo Lehaapoto mei he Maʻananga ʻi Tonga, ka ʻoku ne lolotonga ʻi Aotearoa, ke mau talatalanoa, te mau talanoa ki he fonua, ki he tala e fonua, pea ʻi ai mo e konga ai te mau talanoa ki he fakaʻosi ʻemau talanoa ki he mofuike mo e peau kula, ʻoatu pē ha vakai mei he Loʻau, mei Tonga pea mo ʻAositelēlia ni. Ka ʻoku ou talitali lelei koe ʻe Palōfesa Kaifahina, pehē kia Tupou-mo-Lotuma, kae ʻumaʻā Lehaapoto, ʻi he maʻu faingamālie ʻoku tau fiefia, ko ʻetau polokalama eni ʻa e Loʻau mo e Lepa ʻo e Fakakaukau Fakafonua hono ua. Ka te u tuku atu ʻe Kaifahina ke ke kamata mai, pea mahalo ʻoku sai ke tau kamata pē he tala e fonua, pea tau toki fakaʻosi ki he mofuike mo e peau kula ke toe tānaki mai pē ʻa e ngaahi fakakaukau ki ai. ʻI ha faʻahinga meʻa pē ʻoku mou vakai mei hena ke ke kamata mai pē ʻe Kaifahina ke tau talatalanoa ai mo tau tātālanga ai. Mālō. Polokalama ʻe Pouvalu. Kae ʻatā pē ke tau talanoa ki he, ko ʻetau talanoa pē foki eni ki he anga ʻetau ngāue he Loʻau, ke toe kiʻi e taimi lahi. Ka ʻoku mahino mai eni he taimi ni ʻoku fungavaka ko ē ʻoku tau teuteu, ʻoku kāinga ʻaupito ia pea mo e ngaahi fakakaukau kuo aʻu ki ai ʻa māmani, māmani lahi. Heʻikai ke lava ha ʻa ō mai ia ʻo tāmolo holo ʻi he anga fakafonua ʻo ha fonua pe ko ha matakali, pea hū ha meʻa, ʻa ō mai ʻo hifaki. ʻE? Ko e meʻa ia ʻoku ako ia ʻe māmani kae tautautefito ki he ngaahi fonua Uēsite. Ko e taimi ʻe hū mai ai ʻa Siapani ia mo Siaina ʻo kau he ngāue ke langa fakalakalaka, naʻa na hū mai naua mahuʻingaʻia he meʻa ko ia. Ko e ako, mo e anga fakafonua. ʻE? ʻIlonga pē ia heʻenau ngaahi tokoni. Ka tautautefito ki he ngaahi fonua ʻĒsia. Pea ko e taimi ni ʻoku tau maʻu pea mei he, ko e tau fakafuofua foki, ko e meʻa ē naʻe nofo ai e Loʻau ia ʻi he taimi lahi. Pea ko tau langa pē tautolu hotau funga vaka ʻo fakatefito ke fakakakato ke tau nofo ai ki he pea tau ʻilo. Pea ʻoku hanga he meʻa ko ia ʻo ka talanoa ki ai ʻa Lehāpolo ʻi he ngāue ʻoku fakakaungātāmaki holo ai mo cities, ē? ʻO ia he tau pea mo sivilaise naʻe ʻi ai he māmani he ʻikai ke nau ō mai ʻo kakanoa ia. He ka naʻe kaka mai ki ha fakaʻopo ʻo tuʻunga pea ʻoku ou tui ʻoku hā mei he talanoa ni ki ai. ʻAu ia ha fonua ke taʻeʻaonga hono ivi. Anga sio ʻoku hē ʻa māmani he faʻahinga meʻa. Ka ko e meʻa pē ʻoku ngaahi fonua ʻoku ne fakamaʻu kinautolu ʻoku kei nofo kali. Ngā anga ko ē ʻo e fonua ko ia ki ha tūkunga naʻe fuʻu māʻolunga. Ē? Pea ʻoku pea mo ia ko e tautau muʻa ke kau ʻa Tonga ʻi he veipā ko ia. Ē? Ko e tau fakakoa ki ai. Ke kau ʻa Tonga ia he veipā ko ia. Pea mei he Pasifiki. Ē? ʻO hangē ko eni, ko e talanoa ko ē ʻoku fai ʻe Lehāpoto, ki he tafaʻaki ko eni ʻoku fakakaungātāmaki holo ʻi he fakamāmani lahi, ē? Ka mahalo ko e meʻa Tupou-mo-Lotuma te u lī atu ko ē ki loto ke tau kamata. Mālie. Mālō ʻaupito Kaifahina. ʻE, Tupou, Tupou-mo-Lotuma, kole ke hoko atu pē pea ke paasi. Mahalo sai ke hū atu. ʻIo. ʻE Kaifahina. Hū mai koe pea hoko atu pea Lehāpoto. Pouvalu ʻikai ke hā mai. Ka ko e mālie e fakakaukau ko ia. Ka naʻa tau tokangaʻi foki hangē ko ē naʻa tau talanoa ai, ʻoku ʻalu hake foʻi ʻulungaanga fakafonua koeʻuhi ʻoku tokaʻi ʻe Kaifahina hangē ko hoʻo talanoa, koeʻuhi ʻoku ne ʻomai he naʻe pehē pē he tama ʻi ai foʻi unity. Tau pehē ʻoku falalaʻanga ki he anga ʻenau fakamaau, he ʻoku ne lava fakamāʻopoʻopo, he ʻoku tauʻakituhu ʻa e executive. Ko e foʻi lea ena naʻa nau ngāueʻaki. Nau fakatokangaʻi he politiki ʻoku tauʻakituhu, ka ʻi he ʻulungaanga fakafonua ʻoku ʻi ai e foʻi faʻu taha. ʻA ia, ʻo anga ʻeku vakai ʻe Kaifahina pea kia Pouvalu mo Lehaapoto, ko e lelei ia hono fakatoka mai e foʻi fakakaukau ko eni naʻa mou fakatoka mai. ʻOsi e tālanga hono kātoa, ʻoku toe maʻanu hake pē foʻi ʻulungaanga fakafonua ko ia te ne fai ʻa e fakamāʻopoʻopo. Pea ʻoku mālie ʻaupito e kau mai e ngaahi fonua ko eni he Ko ʻenau ngaahi ʻuhinga, heʻenau muimui mai he maʻu mafai, heʻenau fahai. Tautefito, ʻe Kai, pea koeʻuhi ke pea fakafoki atu. ʻAi pehē ʻi he fakafofonga ʻE Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ke fanongo mai pē? Tupou-mo-Lotuma? Kaifahina, ʻoku mou fanongo mai? ʻOku mou fanongo mai? Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ke fanongo mai? Tupou-mo-Lotuma, mou fanongo mai? Vakai atu kia Lehaapoto ke hū mai. Tupou-mo-Lotuma, mou fanongo mai? ʻOku ou fanongo atu au. ʻIo. ʻOku ke fanongo mai ʻe Tupou-mo-Lotuma? Wow. Ko eni naʻa ku tānaki atu ʻe Pouvalu. ʻIo, naʻa ku tānaki atu ki he ʻIkai, naʻa ku fanongo atu au ia kia koe ka ʻoku ke kiʻi longo mai. Ke kole atu kia Lehaapoto ke kiʻi hū mai ʻo talanoa mai foʻi poini ko ia. Tokanga. Te mo kiʻi hū atu ki tuʻa pea mo toe hū mai. Noke? Lehaapoto. Te ke tānaki mai. Kaveinga. Lehaapoto. ʻOku ʻikai ke ongo mai Lehaapoto. Fanongo mai ka tau sio maha. Ongo. Kaifahina, ʻoku ke fanongo mai? Siʻi pā matemate pē. Mo lelelele atu pē Tupou-mo-Lotuma. ʻIo, ko ena ʻoku ongo mai Siua. Ko au? ʻOku motumotu mai ho lea. Te mou hū atu ki tuʻa ka, te mou hū atu ka, mou hū atu. ʻIo, ʻoku ke kei fanongo mai kiate au? ʻIo, ʻoku ou fanongo atu. ʻOku ou fanongo atu pē au kia koe. Ko taua ia ʻoku fanongo lelei. ʻIo. Ko Siua ʻoku motumotu. Sai, mo au ia ko au ia ʻoku in and out. Mo au ia ʻoku motumotu pē. ʻIo, ʻoku ou fanongo atu he taimi ni ʻEnoke mo Pouvalu mo Lehāpoto. ʻEikuvalu, mou hū atu ki tuʻa pea mou toe hū mai kātaki. Ko e mou talanga Kaifahina ke mou hū. ʻIo, okay. Sai, kae kiʻi hū pē ki tuʻa. Pea hū atu. ʻIo. ʻIo. Te ma hū ki tuʻa. ʻIo, kātaki, kātaki. ʻIo. ʻIo, ko eni ʻoku tau kiʻi talitali ki heʻetau kau tama, ʻoku nau kiʻi hū atu ki tuʻa, pea nau toki foki mai ki loto ni, ke hoko atu ʻetau polokalama. Ko e kiʻi palopalema mai ʻenau. Sai ange ia. Siua. ʻIo. ʻIo, ke foki mai, ē? Ko eni ʻoku ou sio atu kiate koe. Ko e hū foʻou atu. ʻIo, sai ʻaupito. Ko ia, ko ena ke foki mai, ē, tatali ke u hanga ʻo toe fakamoʻui mai koe. ʻOku ʻikai ke mahino. Sai. ʻIo, ko ena ʻoku ke hū lelei ʻaupito mai ena. Ko e talitali kia Lehāpoto, tali kau toe fakahui mai koe ʻEnoke. Ko ia. Lau pehē ʻe sai e foʻi ʻalu ko eni. Ke kei fanongo mai pē ʻEnoke? ʻIo, ko ena ʻoku hū mai ʻEnoke ia ʻoku sai ia. Ko ʻIkuvalu eni, ē? ʻIo, ko ena. Mou fanongo lelei mai, ē? ʻIo, ma fanongo atu kia koe taimi. ʻIo. Pea mālō atu pē kātaki pē he kiʻi fetōkaki. Ka naʻa ku fanongo lelei atu ki hoʻomo talatalanoa mai, ʻoku ou tui ko e poini mahuʻinga ia ʻoku ou loto pē ke mo toe hoko atu ko e ʻuluaki ko hoʻomo fakamamafaʻi mai mei hoʻomo talanoa ʻa e mahuʻinga ʻo e foʻi fakamamafa, pea mo e foʻi konga ʻetau filosofia fakaako ʻetau nofo ki hono teke ʻa e anga fakafonua, pea ʻoku toe ʻasi pē foki mei hotau hingoa, ʻa e fakahingoa ki he Loʻau, ko e haʻa ia naʻa nau taki mai ʻa e ngaahi tala fekauʻaki mo e ʻatamai mo e fakakaukau mei onoʻaho. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate au ʻe Kaifahina hoʻo hanga ʻo kamataʻi mai ʻi hoʻo fakalea ʻo pehē, ko e mahuʻinga ko ē ʻetau hanga ʻo fakalolotoʻi ʻa e anga fakafonua, he ʻoku mahuʻinga pē ʻiate ia ka ʻoku toe ʻasi mai mei he tokanga ʻa e fakamāmani lahi, tefito ki he ngaahi puleʻanga ko eni ʻoku nau ʻi Tonga, ʻa ʻenau pehē ko e, naʻa ke talanoa ki ai pea pehē pē mo Tupou-mo-Lotuma, ʻa e mahuʻinga ke fai e tokanga makehe ki ai he ko ia matamata ko e foʻi kī tefito ia ke ne hanga tataki ha faʻahinga fakalakalaka, pe ko e langa fonua, pe ko hono fakaleleiʻi ha fonua. ʻA ia pē ko ē naʻe fai mai ʻe heʻetau fanga kui ʻo laulau senituli pea ko eni kuo tau toe mātā ʻa e foʻi ʻata ko ia, pea kuo toe ō mai pē ngaahi puleʻanga mei muli ʻo nau hanga fakamamafaʻi mai, ē. ʻA ia kuo nau tō loto mai he meʻa ʻoku tau ngāngāue mai pē ai talu e kamata e Loʻau, fakataha mo ʻetau siofi ʻa e ngaahi fakakaukau ʻo e ʻū anga fakafonua kehe, pea mo e hā e faʻahinga malaʻe ako ʻoku fekauʻaki mai mo ia. Ka te u toe fakafoki atu pē Kaifahina, ke mo hoko atu ai kau toki ʻoku fakamamafaʻi atu pē ʻa e mahuʻinga ʻa e poini ʻuluaki hoʻomo talanoa, ē, mālō. Ko e meʻa pē tānaki atu ē Pouvalu. ʻE kau tangata ko ē, ko e tuʻunga ko ē ʻoku aʻu ki ai ʻa Tonga ko ē he ʻaho ni. ʻOku ʻata mai ki tuʻa ai ʻa e taʻemāʻopoʻopo ē ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke tau nofo hotau anga fakafonua pea mo e ngaahi meʻa ʻo toki fai ai ʻetau talanoa ko ē ki he langa fakalakalaka. ʻA ia, ko e meʻa ia ko ē ʻoku aʻusia ko ē he ngaahi nautolu ki honau ngāue ki honau anga fakafonua. Pea ko e taimi ni ʻoku ʻasi hake ʻi heʻetau anga fonua kuo pau ke tau toe feinga tautolu ke fakamahuʻingaʻi he kapau ko ʻetau mahuʻinga ia ko ē ʻatautolu ki tuʻa. ʻOku fakatefito ʻi he māʻopoʻopo ʻa e ngāue mo e ʻilo ki he ngaahi anga naʻa ne hanga ʻo fota mai ʻetau moʻui ʻo aʻu mai ki he senituli ko ē. Mei he kuohili ʻo aʻu mai ki he senituli ko ē. ʻOku hā leva ia he ko, kapau te tau sio ki Siaina, ko e polokalama lahi ʻa Siaina he ako he ʻaho ni, ko ʻenau toe fakafoki honau fonua ki he mapuleʻia. Naʻa ne fakafōtunga ai ia ʻoku ʻi loto ʻenau ʻomai, ʻoku ʻi loto ʻa e nofo ki he ngaahi tōʻonga ʻi honau fonua pe ko e ceremonial. Mahuʻinga tatau eni. He ko e meʻa ko ē naʻe nofo ʻi world mo skills. Right? Taʻu ʻe nima kuo ʻosi. ʻUhinga he ʻikai ke lava ha langa fakalakalaka ʻe kapau ʻuta haʻatau tukufakaholo, ʻoku ava ngongoa loto. ʻA eni? Pea ka ke tō he luo ko ia, ko e kiʻi tō ia lahilahi. Ka ko e meʻa ia ʻoku ou tānaki atu ki ai, kuo toki ʻā hake ʻa e Uēsite ia he taimi ni ki ai. Pea ʻoku fakaʻata mai leva ia he meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai Tupou-mo-Lotuma. ʻI he ngaahi puleʻanga ʻoku ō mai ʻo tokoni, ʻa ʻenau sio ko ē ki he anga ʻetau. Ka ko e fehuʻi ia ko ē ʻoku totonu ke tau fai ʻe tautolu ki Tonga he ʻaho ni. Pea tau tautefito ki he tuʻunga ki ʻolunga mafai. ʻOku māʻopoʻopo ʻetau sio ki hotau anga fakafonua ke fakavaʻe ai ʻetau anga langa fakalakalaka. Ko e taʻemaau ia ʻo e meʻa ko eni ko e anga fakalakalaka. He ʻoku totonu ke tau talanoa ki ai ʻi he funga ʻo e ʻilo lelei mo e kano kato ki hotau anga fakafonua. Kia tautolu pea tau toe ngaʻunu ki muʻa. Ko e liʻaki pē kuo holomui. Pea ko e fehangahangai ʻa māmani he ʻaho ni ia. Sivi lau ia tau ʻosi ʻilo pē tautolu meʻa iku ki ai. Ke pē tatau e taha kotoa. ʻAkaʻaka maka holo pē ko ē ho fāmili, pea ke tala ʻoku tatau ho totonu mo e kau tama ʻoku ngāue. ʻIkai ke pehē ia. Naʻa ke ngāueʻi ʻe koe hoʻo totonu, ko e meʻa naʻa tau maau ai. Kapau naʻa ke ʻakaʻaka maka holo pē koe meʻa. He ʻikai tui atu ha taha ia kia koe, pea ko e ke ʻatā ai ke lea noa. ʻA e meʻa ʻoku hoko. Ko e kau ʻakaʻaka maka ʻeni ʻoku longoaʻa lahi taha. Ē? Kapau te mou sio ki heʻetau ngaahi fata, ko e ke lea e kakai ia ʻoku ngāue. Naʻa ku moʻua pē nautolu he ngāue. Ko e kakai, ko e kakai pisinisi tefito ʻi Tonga. Naʻa nau ʻasi ʻo lea he polokalama ko eni talatalanoa ki he meʻa. Ke langa fakalakalaka, ʻikai. Naʻe ʻikai ke nau ʻasi nautolu. Ē? Ka ko e meʻa pē naʻa ku maʻu ʻa e talanoa ki he fakaivia. Ko e foʻi meʻa ʻoku ʻasi mai. Talanoa ko e fakaivia. Ē? Ka ʻoku tuʻuloto ai ʻa e fiemaʻu sēniti, ke tokoni fakapaʻanga. Ko e ha taha ia lea, ʻoku fiemaʻu ke tokoni fakapaʻanga. Fakaivia pē mei ʻolunga. Ka ʻoku hangē ko Ka ʻikai ke tau māʻopoʻopo he anga fakafonua mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni naʻa tau nofo ai. Naʻe maʻumaʻuluta ai hotau sōsaieti. Pea ne ʻave ki ʻolunga ʻo te tau toe talanoa langa fakalakalaka ʻatautolu. He ko e meʻa pē te tau sio ki ai ko holomui. Pea ko e fehuʻi, ko holomui ki muʻa ʻo kamata mei fē? Ko e ke ʻilo tali ko ia. Ē? Ko e meʻa ia ʻoku ou talanoa ki ai kau tama, kau taulanga. He ʻoku tau nofo he foʻi meʻa ko ia, fakakaukau ko ia. Ē? Pea ko ena, Lehaapoto, hoʻo ʻalu ʻo fehokotaki holo ʻo fepikitaki mo e kakai ʻoku nau fakataumuʻa e mahuʻinga e meʻa ko e ko e humanities. Ē? Ko e mahuʻinga he meʻa ko e humanities ʻoku foki mai māmani ki he mahuʻinga e tangata. Ē? Pea ko e taimi ko ē ʻoku mahuʻinga e tangata, ʻe mahuʻinga he taimi tatau ʻa e ʻulungaanga fakafonua naʻa ne fakafōtunga e tangata ko ia ʻoku fai ki ai e talanoa. Ki lalo. Ē? Pea ʻe nofo leva ai ʻa māmani ia he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻilo leva he ngaahi fonua ē ʻoku tokoni. Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ke fanongo mai? ʻAlo, ʻoku sai Tupou-mo-Lotuma, ʻoku kiʻi pulia atu ʻa Kaifahina ʻi he laine pē, ka ʻoku ou kole atu kiate koe ke ke. Ka ko e taʻotaʻo tangata ke tau talanoa. Mou sio pē ki ai, ko e hā ʻoku kau ko ē ki he meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Pea ʻoku tau ngāue lahi he taimi ni ʻi ʻAmelika. Pea naʻa ma talanoa ki ai mo Kolosini, ki hono tohi ē, naʻe tānaki naʻa ma nofo ʻi he, pea mo School of Rational Studies. Pea u haʻu ki heni pea tānaki mai, ʻe saki mai eni ʻe Lehaapoto Humanities. Ka tau nofo maʻu pē ko e fā ko ia, he fekauʻaki e humanities ia, pea mo e ethnoscience. Ē? Ka tau nofo he foʻi fā ko ia ʻo tohiʻi haʻatau polokalama lelei ki ai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻO te tau tokanga tautolu ʻoku sai ʻa e ʻi ʻoku sai pē. Ke tau, ka ko e meʻa ʻoku tau tokanga ki ai, ko e ngāue ʻa e kau tangata lahi ʻi he rational studies. Ki he saienisi ko ē, ki he filosofia ko ē ʻoku lahi tukuakiʻi. ʻOku mavahe kau saienisi ia ki he faʻahinga talanoa ʻoku ʻikai toe ʻaonga e kakai ia. Ē? Nau ʻalu fakateoli pea nau ʻalu fakafika fakaʻatamai mo e meʻa kotoa. Pea nau pehē pē nautolu ko e meʻa kotoa pē ʻoku nau ʻai ko e moʻoni. Ē? Pea totonu ke fakaongo ki ai e kakai. Ko e ʻuluaki fakatātā pē eni foʻi fehālaaki ko ia, ko e fuʻu meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ʻi he pandemic, COVID pandemic. Ē? Kuo ʻilo ia kuo loi. Ē? Kuo ʻosi mahino ē. Ko e toe hā e foʻi loi ka hoko mei he kau saienisi. Ē? Ka ko ia ʻoku fehuʻi ai e tangata sio ke na To mālō Kaifahina. ʻOku lahi ʻaupito ʻene fakatokanga hono tukuange e saienisi ke lele noa ia. Ē? ʻO ʻikai fakakau heʻenau nofo ʻa e tangata. Ke mahuʻinga kia nautolu e ngaahi. Ko e meʻa eni ko e hoko. Sio ki he meʻa ʻoku tau aʻu ki ai he taimi ni, ʻoku tau aʻu ki he meʻa ʻoku ui ko e AI ko ā, ē? Artificial intelligence. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ai? ʻOku tau kiʻi sio ki he ʻata hono lelei, ka ʻoku teʻeki ke tau sio ki hono nunuʻa. Ē? Ko e meʻa ʻoku ʻi māmani he ʻaho ni. Lele muʻa pē kau saienisi ia. Teʻeki ai ke fai ha talanoa lahi ki hono nunuʻa. Ko e hā e meʻa ʻoku tau hū ki ai? Ko e ʻa e artificial intelligence mo hono ngaahi tamapua ʻoku ne ngāueʻaki ki he tangata. Ko e hā leva e tūkunga tau ʻi ai? Ē? ʻOku ʻikai ke talanoa, ka ko e meʻa ʻoku ne fakatātā ia, ʻa e lele ʻa e saienisi ia he ʻo taʻetokangaʻi. ʻO taʻelave ki he fehuʻi fakamolale, ʻoku ʻikai ko e toe mahuʻinga ia. Ē? Fehuʻi fakamolale pe ʻefika ki he ʻulungaanga. Ko e meʻa eni ʻe hoko. Tau ʻosi ngaʻunu tautolu ki he palopalema ko ia. Ē? Ko e tuʻu ko ia, pea te tau foki mai pē ki he meʻa tatau. Ka ʻikai ke foki e ngaahi sivilaise ki he tefito. Ki he ngaahi ʻulungaanga mo e ngaahi meʻa kotoa naʻa ne hanga ʻo fakafōtunga kinautolu he lauiafe taʻu kuo ʻosi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ē? Fakaʻofa ia. Ko ʻetau meʻa pē naʻa tautolu te tau fai, ko e tuʻu mo lele. Ē? Lolotonga ʻoku kiʻi fuʻu iku, mo e hā, mo e hā. ʻOku kei talanoa pē tokolahi ia ki he tau. Ke tuku e fakaʻauha ko ē natula, mo e mula natula, ka tau toe tānaki atu ʻa Tōkia. Ē? ʻO hangē ko e meʻa, ka ko e kiʻi like a lighted, he ʻoku ʻikai ko ha tama iiki ia. Ē? Pea naʻa ma ʻosi talanoa mo lea noaʻia pē ia. Lī mai. Ē? Ko ʻene lī mai pea ko e response atu ko ē ʻa e ngaahi. Pea toki ala leva hono ko ē, mo ʻene kau tangata ʻo toki fakafōtunga mai e foʻi meʻa ko ē te nau fai. Ē? Ka ʻoku lea noaʻia pē ia. Ko e pehē atu ko e lahi e mate, naʻe mate ʻAmelika ʻi fē ia he ngaahi tau. Ko ʻene tafoki ake pē ʻo pehē mai, fai mo pomu kinautolu ke nau ʻauha. He meʻa ko ia. Mahalo ʻoku sai ke tau fakamelino. Ke ʻoua te tau toe ofo hotau fono ka he meʻa pē. Pea ʻoku ʻasi mai fakamatala he ʻaho. Ko ʻene lau ko e hā he tau ko ē ʻi Middle East, ē? Mo sio ki ha tali pē. ʻO ʻai ke fakatau ʻe ʻAmelika ia Middle East, ē? Ke langaʻi ha meʻa, ē? ʻOku ʻikai ke fai ha lau ia ki he meʻa. Pea ko e foʻi taimi ko ia, kuo ake mai ʻū fonua ia ko ē he Middle East. Soatani, ko ʻIsipite, ē? Hake mai nautolu mo e foʻi fakakaukau. ʻO tuku mai kia mautolu ke mau langa ʻe mautolu. Toe langa foʻou e Kasa. Ē? Naʻe ʻikai ke nau mei ake mai nautolu fakakaukau ko ia ko e lea ko ē ʻa Trump. Ē? Ko tau ʻalu ki ai he taimi ni, pea kuo pau he ʻikai ke tau sio kehe, pea mei he geopolitics. Ē? Mei he fakapolitikale fakamāmani lahi. He ʻikai ke tau sio ki he meʻa. ʻAlu pē ʻo mate ki he foʻi meʻa ko ē. Ka ʻi ai ha fonua ʻoku ʻikai fakamaʻumaʻuluta ʻa e tefito hono, ʻene anga fakafonua mo hono ʻulungaanga. Fonua fakaʻofa ia. ʻOku ʻi ai e lea Tonga, ʻoku fakaʻofa ange toko meʻa. Ē? Pea ʻoku tau ʻalu atu ki ai. He ʻoku ʻi ai e fehuʻi ʻoku ʻasi mei he ʻunivēsiti fakafonua, nau hohaʻa he lahi he haʻu mai e kakai ʻo kaihaʻasi ʻetau meʻa. Ē? ʻO nau ō nautolu mo ia. Ko e fehuʻi, ko e hā koā ʻetau meʻa ʻoku kaihaʻasi? Naʻa tau laku tavale noa ia holo pē meʻa, pea haʻu ha taha toʻo pea ke lāunga naʻe ko ʻene kaihaʻa. ʻOku ke pehē. Ē? Te tau ʻuluaki tali ʻe tautolu e fehuʻi ko ia. Pe ko e hā koā e meʻa ʻoku ō mai e kakai ʻo kaihaʻasi? Ko ʻetau lava ko ē tali ia. Pea tau matamata leva te tau lava fai ha ngāue. Ia. Ē? Naʻa ko e kaihaʻasi pē pōvai mo e meʻa hangē ko ē naʻe tānaki ko ē. Ka kaihaʻasi pē tuku fakalelei. ʻOku sai ange hono tauhi e ngaahi meʻa ʻo tolonga. He tau nofo ko ē naʻa tau mei tāmalaki pē tautolu ia he taʻu ko eni ʻe 100 tupu kuo ʻosi. Kae kehe kau tangata, ka ko e anga ia e talanoa atu ke fakavaʻe ai ʻetau talanoa. Ka ʻoku sai ena ʻa Viliami ʻe Lehaapoto he te ke haʻu ki heni. ʻEtau talanoa fakalelei, pea mo sio ki heʻetau meʻa ko ē ʻoku ʻai, ʻoku mahalo ko e kahaʻu kapau te u lava. Siua. Ke ma ki noa. Holosini, ko e mahalo ko ʻeku toe liliu atu ko eni ki Tonga ʻoku ʻosi maau ʻetau meʻa. Ke fakahū pea lēsisita, ko hono ʻuhinga ke tō ki ai. Ē? ʻO tuku ai. Pea tau toki hanga leva ki he ngaahi meʻa kehe hangē ko ʻeku lau ki ai ʻa Lehaapoto hokohoko atu pē ʻetau polokalama. Pea ko ʻetau vaʻa mītia ke fakaake lahi ʻaupito. Tupou-mo-Lotuma, ke fanongo mai? Kiʻi hū mai Tupou-mo-Lotuma, kiʻi pulia atu ʻa. Kau fakafiefia kau tangata ʻa e sio atu kia moutolu. Ne u kiʻi lele atu ki Tonga mahalo naʻa ku fuʻu fuoloa ai. ʻOku ou foki mai au ʻo hangē ʻoku toe kamata foʻou ʻemau ngāue. Ē? Mālō. Ka ko e meʻa fakatekinikale pē ia ko e ka fuʻu. Ē? Mālō, mālō Kaifahina. Mālō ʻoku sai ia Kaifahina, lahi ʻaupito e ngaahi poini mahuʻinga ʻoku ke hanga ʻo fofola mai. ʻIo, Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ʻikai ke fanongo atu ki hoʻo lea mai. Tupou-mo-Lotuma, ke ke kiʻi hū mai kātaki ʻo. ʻOku ke kei fanongo mai kiate au? ʻOku ʻikai ke fanongo atu kia Tupou-mo-Lotuma. Siua. ʻIo. Ko eni ʻoku ou fanongo atu kia koe ʻe Kaifahina. Ke fanongo mai? Kaifahina? Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ke fanongo mai? ʻIo, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e ʻū meʻa ko ena naʻe talanoa mai ki ai ʻa Kaifahina, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi poini lelei ʻaupito ai. Naʻa ke hanga vahevahe mai ke tau toe hanga ʻo kiʻi fakalolotoʻi hifo mo toe tānaki mai ki ai. Holosini. Ka ʻoku Te ke kiʻi hū ki tuʻa pea ke hū mai. Ka ʻoku fiemaʻu ʻa Ikuvalu ke. Ko e ke ongo mai hoʻo lea. ʻA Tupou-mo-Lotuma ke hū mai. ʻOku ou fanongo atu pē au. ʻIo, Kaifahina, ʻoku ke fanongo mai? Kiʻi hū mai koe, tala atu kia Lehāpoto ke kiʻi hū mai. ʻE Kaifahina, tala atu kia Lehāpoto ke hū mai. ʻOku ke fanongo mai kiate au ʻe Kaifahina? Hangē ʻoku ou fanongo atu ki he meʻa ko Kamose Holosini. Maʻana kuo lea ʻene mai. ʻIo. No, no. Ko e fakaʻamu ke ke talatalanoa pē. Ko e talanoa ʻoku mahuʻinga. Ka ʻoku sai ia ʻo Lehāpoto he te talanoa lelei ʻo aʻu mai. ʻIo. ʻIo, no ke tala atu kia Lehāpoto ke hū mai. Ke fanongo ki he fonua. ʻOfi mai ki māmani ke koe. Tala atu kia Lehāpoto ke hū mai Kaifahina. ʻIo. ʻOku ou fanongo atu au kia koe. Holosini ʻoku ʻikai ke u toe fanongo ki ai. ʻIo, ke fanongo mai pē Kaifahina, ē? ʻEsi. Foʻi palopalema ia ko eni pe toe sai ʻafē. He kapau te tau nofo pē ʻi he foʻi school ko ē ʻa e fā ʻo nofo ai ʻetau ngāue ʻe sai ʻaupito ē. ʻOku ke ongo mai pē koe. ʻIo. ʻIo, ke vakai atu kia Tupou-mo-Lotuma ke kiʻi hū mai ʻo muimui mai ke. Holosini. ʻOku malava ʻo ongo, ʻoku ou ongo atu au kia Lehāpoto. Sio, mea. Naʻa tau kei nofonofo pē ʻi langi, ē. Ko koe ʻoku ʻikai ke ongo, mahalo ʻoku totonu ke hū ki tuʻa pea ke toki hū mai. Ko fē ʻetau ʻenisinia? Ko eni ʻoku ou sio atu. Si. ʻOku kiʻi fuoloa e puli ʻa Siua. ʻIo, ko au eni ʻoku ou ʻasi atu pē. ʻOku ke ongo atu? ʻIo, ongo mai. ʻIo, ko eni ʻoku ongo mai. ʻIo. Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ke fanongo mai kia au? Naʻa ke hū pea ke toe hū mai ki loto. ʻIo, ko ena ē. ʻOku ke fanongo mai kia au, Tupou-mo-Lotuma? ʻIo, he naʻa ma talanoa mau naʻe ongo au ia kia Lehāpoto. ʻIo, kole atu ke ke hoko atu. Mālie ē kaveinga ē Kaifahina. Pouvalu? ʻIo, hoko atu koe, hoko atu koe ē Tupou-mo-Lotuma. Mahalo ʻoku fanongo mai pē ʻa Pouvalu kia tautolu ka teʻeki ke hā mai. ʻIo, hoko atu Tupou-mo-Lotuma. ʻIo, ka ʻoku ou sio ē Kaifahina kia Pouvalu mo Lehāpoto. Koeʻuhi ʻoku lava e ngaahi fonua ʻo lau ʻoku ʻi ai ʻa e koloa ʻoku kei tonumia ʻi he anga fakafonua. ʻA ia pea ʻoku ou sio ʻo hangē ko eni, ko e taimi ko ē ē Kaifahina hangē ko hoʻo tānaki. Taimi ko ē ʻoku haʻu hangatonu e foʻi liliu. ʻA ia ʻoku haʻu mo e tekinolosia. ʻOku ʻikai ke ne lava ʻo toe tala mai ha fakakaukau ʻi loto he ongo laine, ka ne puʻaki hangatonu. ʻA ia ko e leva ʻa e faingamālie koeʻuhi ke toe talanoa mai ange ʻa e talatukungutu ʻo e fonua. ʻA e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne kei hanga ʻo veteveteki kitautolu ka ʻoku nofo ai e foʻi fakatahatahaʻi. Hangē ko ʻetau fekaukauʻaki fakaekāinga. Hangē ko ʻetau tauhi vā. Mo e ngaahi fakakaukau ko ē koeʻuhi foki ʻoku ʻikai ke maʻalaʻala hano foʻi fakamatala. Ka ʻoku ou tui ʻoku hangē ko hoʻo tānaki foki Kaifahina. Taimi ko ē ʻoku feinga ai koe ke fakamatalaʻi fakasaienisi e foʻi fakakaukau ko ē, ko e foʻi sētesi hangatonu. ʻOku ʻikai ke maʻu ai e kakano kotoa pē ʻo e foʻi fakamatala. ʻA ia pea ʻoku ou tānaki atu pē ʻoku mālie e fakakaukau ko ia, koeʻuhi ʻoku kei tonumia he anga ʻetau fakaʻuhinga nai ha fakatahatahaʻi ʻo kitautolu ke fai tuʻutuʻuni ʻa e kau maʻu mafai ʻoku fāʻūtaha, koeʻuhi ke huʻu mai e ngaahi tokoni ʻoku toe veteki ʻi he foʻi nofoʻanga fakafonua, he ngaahi kupu ʻoku tau ʻosi maheni ai. Ka ʻikai ke ʻomai ʻo fai ʻaki e foʻi veteki fakaʻuhinga, fakatātā ko ha siva. Tā ko ē ʻoku ʻi ai pē hono kelekele, faingamālie pē, ko e ʻikai pē ke ne fai ʻe ia ha ngāue. Ka koeʻuhi ʻoku tau lava lau ʻaki e fakakaukau ko ē heʻetau nofo, tau fatunga motuʻa, ʻoku ou tui ʻoku mālie hono ʻomai e ngaahi fakakaukau ko ia ʻo toe ʻomai ʻo vakai e ngaahi nima tokoni. Ke nau vēkeveke mo māfana ange he uma tokoni ko hotau fonua, he tafe mai ʻo ʻomai ki he foʻi ʻulungaanga fakafonua ʻo tau veteki ʻaki ke aʻu ki he ngaahi sino ʻoku tau tui ʻoku totonu ke aʻu ki ai e ngaahi nima tokoni. Ko e tānaki pē ia ʻa e Faʻahina, ka ʻoku ou tui pē ʻoku fanongo mai ʻa Pouvalu mo Lehaapoto. Ke kei fanongo mai, Noke? ʻOku ou kei fanongo atu pē au ē, ʻe Tupou-mo-Lotuma, fanongo atu ki ai. ʻOku ou nofo lahi ko ē ʻo sio ko hotau anga fakafonua. Ko ia. ʻOku ʻi ai e foʻi meʻa ko e hū mai ko e masiva, ē? Ko ia. Ē? Hangē ko e fakatātā ʻa Lehaapoto. Mahalo ko e fakalea totonu naʻa tau nofo ai ko e fusi moʻomo, ē? Ko ia. Ē? ʻOku kiʻi kehe ia mei he masiva. Ko e masiva ia, ʻoku hangē ʻoku ke fakatalanoa ki ai, ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe, ʻi he talanoa ko eni onopooni. ʻOku ʻikai ke pehē ia kuo taumuʻa ha taha ke fakamasivaʻi koe, ka ko e fusi moʻomo ko e foʻi faitoʻo pē naʻa tau ʻai tautolu ki he meʻa ko ia he masiva fakafisikale, pe ko e koloa. Ko e nofo ko ē ʻa kāinga, ko e foʻi konisepti ko e nofo ʻa kāinga, ko e konisepti ia ʻe tau, ko e tauʻi ia ko ē ʻa e meʻa ko e fusi moʻomo. Ē? ʻO haʻu ke tau fevahevaheʻaki, tau felāveʻi, pea tau fevahevaheʻaki. Ē? ʻOku lahi ʻetau ngaahi lea ki ai. Ka ko e kiʻi fakatātā atu pē ke tau sio ange ki ai. Ki he ngaahi meʻa naʻa tau nofo ai. Naʻa ne fakalato ʻa e palopalema kuo tau hanga ʻo tekeʻi mai ki muʻa he ʻaho ni. Ē? Ka ʻikai ke tau sio pe naʻe fēfē ʻetau faitoʻo ʻi he taimi ko ē. He ko e ʻikai, ʻoku ʻikai ko e meʻa eni ia naʻe tupu koso. Ē? Ko e taimi kotoa pē ʻoku hoko ʻi ha sōsaieti. He ko e meʻa ko ē ʻoku tau ʻalu ki ai ʻo fakalea he kau pālangi ko e contradiction, ē? ʻA ia pē tau talanoa he tatau ʻi he funga ʻo e kehekehe. Ka tau talanoa pē he tatau. Ē? Ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa he tatau ko e fatongia ia lao. Ko ʻetau talanoa ʻa tautolu, ʻoku tau kehekehe ʻi he ʻulungaanga, tau kehekehe pē mei ʻolunga ki lalo. Ē? Ko e malava ke ngāue, ko e fakakaukau, ko e ʻū meʻa kātoa ʻoku tau kehekehe. Ka ko ʻetau talanoa tatau pē, ko ʻetau talanoa tatau ki he lao. Ka ʻoku talanoa ʻa e ngaahi ʻasi mai ia he taimi ni, ʻoku hangē ko e ha foʻi meʻa pē ia ke ʻoku hilifaki hifo ʻi he taha kotoa pē. ʻOua te ke toe ʻunu koe ke kehe, ʻoku ʻikai ke neongo ʻo hoʻo faʻa ngāue mo hoʻo meʻa, kuo pau ke tatau koe mo e tama fakapikopiko. Ē? Ko e meʻa ko e taimi ni, ʻaho ni. Ka tau toe siʻi sio lelei he ko e ngaahi meʻa ia ʻi hotau anga fakafonua, te ne faitoʻo e meʻa lahi. Ē? Hangē ko ʻetau talanoa ko eni ki he fakatotolo ko eni naʻa tau talanoa ʻi Tonga, ʻa Lehaapoto. Ko ia. Ē? Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fakatafe ai ʻa e fakamatala ke ʻalu ʻo aʻu ki ʻolunga, pea liliu e lea. Ē? Kuo pau ke tau fakapunake pē. misi ʻoku heliaki. Ē? Ka te tau sio loloto ko e hā koā hono ʻuhinga. Ē? Kuo tau nofo ai ha faʻunga fakapolitikale naʻe fakatefito ʻi hono fakatafe ʻo e fakamatala mo e talanoa, information, mei lalo ki ʻolunga, pea mei ʻolunga ki lalo. Pea lolotonga ko e foʻi fakatafe ko ia, kuo liliu e lea ia ʻo fakafōtunga kehe. ʻA eni naʻe ʻalu ki ai e fakatotolo ko ē ʻa Joe, ʻi he talanoa ko ē ʻa hai koā ʻoku fakatotolo ki ai. ʻE mahuʻinga e tekinolosia ʻene huʻuhuʻu. Kuo pau ke tau ngāueʻaki ʻetautolu ha lea ʻoku toe māʻolunga ange. Ē? He taimi ʻoku tau talanoa ai ki he tangata. Ko e fakakaukau tatau eni naʻe ʻosi fakasino ʻi Tonga. Ē? Ka tau toe kiʻi vakili ange ke loloto ki ai. Hangē ko eni ko ʻeku lau ʻe Tupou-mo-Lotuma. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku liliu ai e lea? Ē? Ko e taimi ko ē ʻoku hikiʻi ai mei he fungavaka ko ē ʻo e tala fatongia ki he tala alofi, kuo liliu e lea ia. Ē? Pea ko e taimi ko ē ʻoku hiki ai mei he tala alofi ki he tala hau, ʻoku toe kehe mo hono lea. Ē? Pea aʻu e fakamatala ki ʻolunga, pea toki hifo ki lalo ki he fai tuʻutuʻuni. Ē? ʻOku teʻeki ai ke u sio au ha faʻunga fakapolitikale ʻi māmani naʻe faʻu ʻaki hono fakatafe ʻo e talanoa ʻa e sōsaieti mei lalo ki ʻolunga pea ʻolunga ki lalo. Ko e foʻi meʻa pē ko ē naʻe faʻu ʻe Loʻau ʻi Tonga ʻo fakatefito ʻi he kava. Ko e kava ia ʻoku sai pē ia hono fakafōtunga. Ē, ko e ʻai pē ke fakasino ʻaki e foʻi meʻa, ē? Ka ʻoku hangē ko ʻeku lau ʻe Tupou-mo-Lotuma, ko e hā e ʻaonga e talanoa ko eni ʻo e kava? Ko e ʻaonga e talanoa ko ē kava he ko e meʻa ia ʻoku ngāueʻaki he sivilaise aʻuaʻu kotoa pē ke tō ʻaki ha foʻi moʻoni ke langa ʻaki sōsaieti. Ko e uho e moʻui ʻa ha sōsaieti. Ko tautolu he tau sio ko ē ki he ʻulungaanga fakatonga. Ko e hā e meʻa ko e foʻi moʻoni naʻe ʻomai he kava, he talanoa e kava? Taha pē. Ka aʻu ki ha taimi te ke fili hoʻo moʻui pe ko ho fatongia. Fili ho fatongia, liʻaki hoʻo moʻui. Ē? Pea langa e sōsaieti Tonga pea tau kei pehē pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Tā ko e talanoa ko e kava, ko e tau fakalea fakapapālangi, ko e blueprint ia ki hono faʻu ha sōsaieti. Ē? Pea toki faʻu leva he foʻi moʻoni ko ia e moʻui ko ē ʻa e Tonga. Pea faʻu leva heʻene faʻunga fakapolitikale ʻi he fakatafe ʻo e talanoa ʻa e sōsaieti mei lalo ki ʻolunga. ʻA eni ʻoku faʻa aʻu pē ki he tuʻunga, kuo tui e kakai ʻi lalo, ko e ʻotua ʻa e Tuʻi Tonga. Ē? Pea kapau ʻotua pē Tuʻi Tonga, ʻi he faʻahinga fōtunga. Ka ko e ʻuhinga ia, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli ki ai. ʻOku nofo pē ʻi ʻolunga, ne nofo e tumuʻaki e pilamita ko ē ʻo e mafai. Ka ʻoku ne ʻilo pē meʻa ʻoku hoko he kakai lalo. Pea ko e ngāue lelei ko ē foʻi founga ko ia. Tā ne ʻomai ʻa Tonga he lau Iafeta. Ē? Tau toki ʻomai tautolu mo e foʻi meʻa he taimi ni, tā mai. Ko lalo ʻoku mahuʻinga. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga ʻolunga. Ē? ʻIkai. Ko e tau talanoa ko ē ki he mafai. Ko hono natula ʻoku fokotuʻutuʻuniu. Pea ʻikai ke ke haʻu koe ʻo tala mai tau talanoa mafai. Pea tala mai ʻoku mahuʻinga ha feituʻu ia ha feituʻu. Ē? Naʻe ʻikai ke pehē ʻetau ngāue ʻa tautolu. Ka ʻoku totonu, ka ko e haʻu ia, haʻu he hala ko ē ʻoku tau nofo atu ai. Kuo pau ke tau fakamahuʻingaʻi, mo tau sio leva ngaahi tau moʻui. Ka ko ʻetau nofo ai, ʻe Tupou-mo-Lotuma ko ē ke fakamāʻopoʻopo ʻetau ʻū polokalama mo ke tuku atu ke tau talanoa ki ai. Ē? Hā ka ʻalu pē tautolu. Ē, Noke? ʻIa, Poto, ʻoku ke kei fanongo mai? ʻIo, hū mai koe, mahalo te ke hū mai koe, tānaki mai he kuo ke, Noke. ʻOku ke fanongo, ʻoku ou ongo mai pē koe kia, ʻoku ou ongoʻi pē hoʻo talanoa. ʻIo, Lehaapoto. ʻE Ikuvalu, ke fanongo mai Tupou-mo-Lotuma? ʻIo, hoko mai no e Kaifahina. ʻOku ʻikai ke ongo mai Kaifahina. Ikuvalu? ʻAi atu kia Kaifahina ke ongo mai ʻene maika. Mālie. Tupou-mo-Lotuma. ʻIo, ko Lehaapoto eni ʻoku ʻasi mai. Nani? ʻIo, ke fanongo mai. Noke? Noke, ke ongo mai. Lehaapoto. Lehaapoto, lea mai ange. Lehaapoto, ke lava lea mai. Lehaapoto. Lehaapoto? Lehaapoto, ko koe naʻa ke hū mai? Ke fanongo mai Lehaapoto? ʻIkuvalu? ʻIkuvalu, ke fanongo mai? Motu mai, Lehaapoto. ʻEnoke, ʻoku ke kei fanongo? Lehaapoto, ʻoku ke kei motu mai. ʻIo, ʻoku ke ongo mai. Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ke fanongo mai? Tau kiʻi femotuʻaki. Mālō Lehaapoto. Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ke fanongo mai? Mahalo, mahalo sai ange pē ia. ʻI kavea ʻa e ako lotu mo e politiki ʻoku ne fakahoʻatā mālie mai foʻi mamaha ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga hono pātoloaki mai ʻe Kaifahina mo Pouvalu mo e niʻihi naʻa mou hanga ʻo tā mai e fihi ko eni he foʻi ngaahi fakakaukau ʻi he anga fakafonua pe ko e hā ʻa hono kakano koloa fufunaki. ʻoku tonu mei ai. Ko e taimi ko ē lelei ia ʻe tau hanga tālangaʻi, maʻu pē, pea ʻalu e taimi ni taha, ʻo tālanga ʻeta fonua. ʻA ʻoku ou tui ko e fakakaukau ko ē ʻoku mou maheni ai. Ka ʻoku mālie e kakai fahina hono tānaki mai ni mo e anga hono taʻau, ʻo ʻalu ke nounou. Ko ʻene ʻalu pē anga fakafonua ke fehuʻia, kuo fehuʻia ʻa e kupu kotoa pē. Pea ʻoku ou tui ko hono lelei ia. ʻA e neongo hono taimi pē ko kitaua pē ʻoku toe ke ta kakapu. Atu ʻo mai ʻo tālanga. Ka ko e hā poto tau fakaʻamu ange pē ʻalu ʻetau ngāue fetaiaki ke tau tālangaʻi ʻetau fā polokalama mo e hā poto. ʻE mole anga fakafonua. ʻOku ou tui ko e tali ʻe pehē, ʻe mole ʻa e meʻa kotoa pē. Kapau leva te fehuʻi ko e hā mo mahino e anga fakafonua, ko hono tali, ʻe ala maʻu ʻa e meʻa kotoa pē. ʻA ia ʻoku ou tui ko e fehuʻi ko ia mo hono tali, ne ʻosi ʻomai pē ia ʻiate ia pē ʻa e fakaloloma. Hangē ko ena ke tānaki mai kakai fahina, ʻo ka mole ʻa e anga fakafonua, ʻoku ʻikai ke tau faʻa maʻu ha lea ʻo fakamatalaʻi e fakaloloma ʻi koloa hota fonua. Toki tānaki mai ngaahi kupu kehekehe, ka ʻoku mahuʻinga ke fetaiaki mo e anga fakafonua. ʻOku ou tui ʻe kakai fahina te u foki atu, ke tānaki mai hutai ke ʻasi mai Pouvalu. Lehaapoto. Ko ia, kapau mou kei fanongo mai Tupou-mo-Lotuma, ʻoku fanongo mai pē? ʻIo, ko e fanongo atu, ʻoku ongo lelei mai pē ʻe kakai fahina. ʻE ko e talanoa, ʻoku ʻikai foki ke tau pehē tautolu ia ʻoku heʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku liliu, ē? ʻIo, mālie. Sio ki ai. Ka ko ʻetau sio ko ē ki ai, heʻikai ke tau lava tautolu ʻo puleʻi mo ngāue ki ha liliu. ʻO kapau heʻikai ke tau ʻilo pe ko ʻetau liliu mei he hā ki he hā. Ē? ʻIo, mālie. He ko e meʻa ko eni, heʻikai leva ke tau, ko e talanoa ki ai heʻikai tau pehē tautolu, ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga meʻa motuʻa. Ē? Ka tau hiki ki he meʻa foʻou. ʻOku ʻikai ke ha liliu ia pehē. Ē? Ke fakataʻaongaʻi ē. Naʻa ne kaufakiʻi mai koe, ʻo aʻu mai ki he poini ko ē ke talanoa liliu ai. Mālie. Ka ke hiki fuʻu ki he faʻahinga fakakaukau. Ē? ʻE ko e foʻi talanoa ia ʻoku kiʻi fakaʻofa. Pea ʻoku tau sio mata pē tautolu ko e meʻa ʻoku lahi ʻaupito e fakatātā ai. Ki heʻene ka ko e Ka ko e fekau, naʻa tau ʻi ai hangē ko e tapa kehekehe ʻo e talanoa ko ia. Ke fakaʻulungaanga e foʻi faʻa maʻu e meʻa ko e mapuleʻi. Ko e discipline. Pea ko e meʻa ia ko ē heʻikai toe maʻu ai ʻe ʻAmelika ia he fonua ko Siaina he ʻoku ne maʻu ʻe ia e meʻa ko ia. Ne discipline hono kakai. Ko e ngāue naʻe fai mai ʻe Mao Zedong ʻi he ngaahi taʻu kuo ʻosi. Ē? Fakaʻapaʻapaʻia ʻaupito ʻa e taimi ko ia. Ka te tau kiʻi fakahū atu e foʻi meʻa ke tau fakakaukau ki ai. Ko e meʻa ia e taimi ni ʻe Holosini. ʻE naʻu talanoa pē mo, kuo ngata ia. Ē? Kuo tau ʻosi aʻu tautolu ki he tuʻunga, Heʻikai toe ngaʻunu ha meʻa ē ko e aka ʻoku tau aʻu ki ai. ʻE ʻosi ngata faʻahinga politikale ko ē. Mālie. Pea, ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni he fakakaukau, he sio ko ē ʻi Tonga. Kuo aʻu e politiki ia ke fiemaʻu, kuo pau ke tau feinga, tautolu feingaʻi ha ʻepoki foʻou. Ē? Mālie. Ha ʻepoki foʻou ke tau ʻalu ki ai. ʻA ia ko e faʻahinga tūkunga motuʻa ka naʻa ku fakalea pē ko e politikale ʻo e ngutu mālie mo e fakanāfala. Ē? Pea te u tānaki e loi, ē? ʻOku sai pē ia, ko ʻene kakato ia. Kuo ʻosi ngata ia, ʻoku haʻu ia ʻo ʻalu ia ʻo tau pikisia he Fale Alea mo e ngaahi puleʻanga. Ē? ʻOku hāmata mai mei ai e meʻa ko eni, ʻa e ngataʻanga ʻo e faʻahinga politikale ko ē. Ka tau toe kiʻi piki ki ha ʻepoki foʻou, ke tau fakafoki mai ʻa e politikale ʻo e ngāue, talanoa ngāue ki Tonga. He ko ʻetau talanoa ko ē taimi ni ki he ngāue. Fakaʻofa, he ka noa ke meʻa kotoa pē. Ke motu mai Noke. Fēfē eni? ʻIo, ko eni kuo ongo mai. Ko eni kuo ongo mai Kaifahi. ʻIo, hoko atu koe. Ke u ʻasi au. Ē? ʻIo, okay. Ka ʻoku hangē ko ʻeku talanoa, ko u ʻasi atu, ē. ʻIo, ko ena ko e ʻasi mai. ʻOku hangē ko ʻeku talanoa, ke fakafoki ʻa Tonga ki he politikale ʻo e ngāue. ʻEtau talanoa politiki ko ē he taʻu ʻe 40, 30 kuo ʻosi. Ki he politikale ko eni ko ē ʻo e ngutu mālie, fakanāfala mo e loi. Kuo ngata ia. Ko e taha meʻa ngaʻunu, sio ki he puleʻanga, sio ki he Fale Alea. Ē? Vilo takai pē he meʻa tatau, ko e fakaʻilonga mai kia tautolu kuo ngata e meʻa ko ia. Ka tau feingaʻi ke fakasino ha ʻepoki foʻou. Pea ko ʻetau fainga ko eni 2025. Ke tau siosio, ke hū mai ha tamaiki. Ē? Pe ko ha toko tolu, pe ko ha toko. Kae kehe ke nau hū mai, pea faka moʻui ha. Ka tau ʻalu, ka tau kiʻi fakafōtunga atu ʻetau meʻa ke matamata mai ki maʻa. Ko e ʻai hake foʻi ngāue ko ē, ʻikai ke tau lava. ʻAi hake foʻi ngāue, tamai ke fakatau, ke haʻu ha taha fakalele. Ē? Fakaʻofa mo. Ko e foʻi meʻa pē ʻoku tau māsila ai ko e lau ako. Ē? Lahi tokolahi e kau toketā mo e hā, ʻoku ʻikai ke tau ke tau talanoa pehē, ka ʻikai ke tau lava fai ha ngāue. Pea ko e talanoa ia hangē ʻoku ʻikai ke toe lava puleʻanga ia ala ki ai ko e ʻuhinga ko e paʻanga kehe. ʻIkai, ko e puleʻanga ʻoku ne tānaki mei ʻAositelēlia ʻa e retirement fund. Ē? Ko e meʻa ena ʻi ʻalu atu ki ai ʻa Taufuʻi. Ē? Raymond Taufuʻi. ʻO fokotuʻu e retirement. Pea ʻoku ʻikai ke ke nofo koe heni ʻo talanoa ki he super ʻAositelēlia ni ʻo tala ko e paʻanga e kau hoʻo super. Ē? Ko e tula puleʻanga ia. He ala ki he paʻanga, he ko hono ʻuhinga, ʻoku tala mai ko e paʻanga e kau meʻa ko ē. Puleʻanga ʻoku ne tānaki. Ē? Pea ko e sino ne toka. Ngāueʻi ʻo ʻi he malu e puleʻanga ngaahi poate. Ka ʻoku hangē ʻetau talanoa tautolu ki ko e kiʻi ala e puleʻanga ki he paʻanga ko ē. Tala mai pe fakatefito ko e hā e foʻi tekinolosia ko ia. ʻOku ʻikai ke tala ia. ʻOku fakatefito pē he lōsika. Ē? Ko e kehekehe pē ko e toe vahe ʻa e kehekehe ko ē ʻo moʻoni mo e loi, ke toe kiʻi momoiki ange. Ē? ʻO kau ai ko e hā hoʻo lea he. sekoni ko eni, ko e hā ʻo lea sekoni ka hoko. Kehe ai, ē? Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa foʻou. Ka ko e tā pē, kau tama ko e concern ko ē ʻoku tau ʻi ai. Ko e mavahe ʻa e kakai ko ē ʻoku ngāue saienisi. Pea mei he tangata ko ē ʻo e sōsaieti. ʻO mavahe ia ʻoku ʻikai ke, ʻo ne tala ia ʻoku ʻikai ke toe ʻilonga taha ia ki he meʻa ko ē ʻoku ne fai. Ē? Ka hili ko ia, ʻo fakatefito e meʻa ko ē ʻoku ne fai ʻi he tangata mo hono ʻātakai. Pea ko e meʻa ia ʻoku pau ke tau tokanga ki ai ʻi heʻetau ngāue. Pea ʻoku tala mai meia Siua, ʻoku nofo pē ʻo fanongo mai pea ʻoku ongo lelei pē ʻetau talanoa ki tuʻa. Ka ko e taimi pē ko ē ʻoku tau pehē ʻoku feʻunga, ʻoku kei fanongo mai pē ia ʻo tokangaʻi mai ʻetau polokalama, ē? Mālie. ʻE nau fuʻu fuoloa e talanoa ki hoʻomou ʻinitaneti. ʻIo. ʻOku sai Kaifahina mo Pouvalu mo Lehāpoto, ʻoku ou tui maʻalaʻala ʻa e talanoa lelei kuo tau fanongoa hono ngaahi kakano. Ka ʻoku ou tui ko e maʻusia e ngaahi fakakaukau mālie Kaifahina. Pea ʻa hoʻo ʻomai ko ia ke tau siofi hangē he kuo tātā pē ko e Kōviti hangē ʻoku ke ʻomai ʻe Kaifahina. ʻOsi hangē hono haʻao he saienisi, kuo nau fakasino mai eni, ʻoku totonu ke tau ʻāʻā ange ʻo ʻi ai mo haʻatau meʻafua. ʻA ia ʻoku ou siofi ange ʻo kiʻi ʻunu mai ange kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e ngaahi, ko e foʻi lea ki ai ʻe Kaifahina mo Lehāpoto mo Pouvalu. ʻOku ʻalu e ʻatamai e tangata mo e fefine Tonga ke fakaongo pē ha foʻi leʻo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane fakamāʻopoʻopo. ʻA ia, tau pehē ko e hangē ko e ʻomai ko ia fakamāmani lahi ngaahi fakakaukau fakasaienisi, ko e fehuʻi leva, ko fē ʻetau fakamāʻopoʻopo. ʻA ia ʻoku hanga he saienisi ʻe Kaifahina hangē ko hoʻo fakatalanoa ʻo toe ʻomai mo e fakakaukau. ʻOku toe ului sino mai mo e ngaahi sino kehe. ʻE politikale ko e lotu, ko e ako, ke tau toe kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻo maau ange. ʻA ia ko ʻetau tānaki atu pē tautolu. Hangē ko hoʻo ʻomai ʻe Kaifahina, ʻa e anga fakafonua. Neongo kuo ʻosi loto mo hono siofi loloto ange. Ka ʻoku lelei ke tau toe kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻo pikini mai ʻo siofi e ngaahi kaveinga fakamāmani lahi, ʻene hū mai ki loto. Ka ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia hono talangaʻi mai he sino e Loʻau, ʻoku kau fakataha mai ki ai, ʻetau lahi pea tau kau atu ki ai. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi kaveinga ia, ko eni kuo tau fetaʻi atu. Pea ʻosi e ngaahi kaveinga naʻe fokotuʻu, ka ʻoku mālie ange hono ʻomai ʻe Kaifahina ʻo tataki mai ʻo tau tālanga ai, ʻo tau fakamāʻopoʻopo e ngaahi tuliki, mo e mālohinga ʻo ʻetau hanga ʻo puke mai hotau fonua ni, ʻo tau tui ʻoku ʻi ai e ngaahi fuʻu mataʻikoloa, ke tau ako fakalūkufua, fakamāmani lahi pea mo fakafonua mei ai heʻetau fononga. Ka ʻoku ou tui ko ia ʻe Kaifahina, ka toe foki atu ke te fakaʻosi mai mo ke tau kiʻi tālanga. Mālō pē kau tangata ʻoku tau fesiofaki ʻi he ngāue, mei he taimi ki he taimi. Ka ʻoku tau toki ʻoku kite mai ko e ngāue mamafa eni mo kiʻi lahi. Ka ʻoku ʻikai ke tau fuʻu ʻi ai ha meʻa ka ʻoku tau kamata ke hono kakano ke toe lelei ʻaupito, ʻaupito. Ke tau toki fakahū atu ki he feituʻu ko ē ʻoku tau fakahū ki ai. Ko e mo e ngaahi sino ko ē ʻoku ata mai e ngaahi meʻa foʻou ko ē ʻoku tau luelue atu ai ʻi he fakamāmani lahi. Ē, ke kahaʻu. Ka ʻoku tau fakamālō atu kia moutolu kotoa ʻi heʻetau lava ʻetau polokalama he ʻaho ni, ka ʻoku ʻalu pē taimi mo e sai ʻetau ʻenisinia. ʻi hono teuteu ʻetau ngaahi polokalama. Neongo ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻasi mai he meʻa ka ʻoku ne tala mai pē kiate au ʻoku ongo lelei pē ʻetau talanoa. Pea ʻoku ne tuku pē ʻi he, ka ko e meʻa mahuʻinga ia. Ka ʻoku ou look forward pē kau tangata ki he taimi ko ē ʻe hoko ai ʻetau polokalama ʻi Tonga. ʻE hoko atu ʻene lele mai ko ē. Pea ʻoku ou fakamonūʻia atu kia mou. Pea pehē kia Joe he tafaʻaki ko ē ʻoku ʻi ai. Ka ko e taimi kotoa pē ʻoku tau tālanga ai, ʻoku ata mai kia tautolu ʻa e lahi e ngāue fiemaʻu, ē? Ki ai pea mo e tau feinga ko ē ke kakano lelei ʻa e ngāue ko ia. Ka neongo ʻoku māmālie pē ʻetau, ka ko e 2025 ʻoku tau ʻi he sitepu ʻe taha. Toe maau ange ʻo teuteu ko eni ke fakahū atu. Look forward ʻaupito ki he teu feʻiloaki mo Lehāpoto, heʻene haʻu ko ē ki heni. Pea pehē pē ki ha tāpuaki ʻe tō mei langi ka tau femātaaki ki Tonga ʻe Holosini, hangē ko ʻetau faingamālie ko ē naʻa tau maʻu. Ka ʻoku ou ʻamanaki pē ʻe vave pē ha aʻu atu. ʻE ʻosi ʻa e māhina ni, ē. Mālō ʻaupito ki he tokotaha kotoa, pea tau fakamālō ki tuʻa he tangutu mai mei ai ʻa Pouvalu, ʻo tokangaʻi ʻetau polokalama. Ka mou maʻu ha ʻaho lelei, kau tangata Lehāpoto.